Agak duo lu. Agak duo lu buek. Dilapeh lo siko ciek lai. Wah. Iwo bayo, ha. Ah, lalu, lalu, lalu. Kami ka batanyo ka Kak, Kak. Ah, alah, ka batanyo lah. Baa tantang tanoh dalam Islam, Kak? Oh, itu. Kalau Al-Quran mangecek, "Janganlah kamu minum arak dan janganlah kamu bajudi. Dan janganlah kamu datang ka dukun tanoh atau dan mahundi. Karano itu pekerjaan setan nan nyata." Itu Al-Quran mangecek. Kecek hadis, "Apabila kamu percaya satu kali di dalam tanoh, solat kamu tidak diberi pahala atau tidak diterima selama 40 hari." Ha, jadi, kalau picayo awak ka tanuang satu kali, 40 hari pun sumbayang awak dak diterimo dah. Ha, tu. Di kecek Quran tadi mangecek, ya, janganlah minum arak dan jangan bajudi. Dan janganlah kamu datang ka dukun tanuang. Karano tanuang itu tu pekerjaan setan nan nyato, keceknyo. Jadi dak buliah doh. Jadi Islam ko malarang tanuang. Dak buliah. Ha, baa kok tu? Karano tanuang tu mandatangkan petaka. Kadang-kadang bisa balago kito jo tetangga dek gara-gara tanuang, datang ka dukun tanuang, "Ko ang sakik ang ko, dak jauah doh kah? Ko awak samo awak jo ngah. Ha. Ko rumah ang barisi ngah. Bakalua ndak ngah. Ha. Rumah bauni dak ka baisi dak, ka mungkin dak kek. Ha. Kalau den mintak tolong urang luan isi rumah den bawa tu. Ha. Ha, ka angku di isi. Lah banyak isi ka dibawa lah. Ha, di tu nan yang kok dilarang dek Al-Quran, baso tanuang tu pekerjaan setan. Karano inyo ciek kebenarannyo tu, tujuah yang salah. Keyakinan urang capek gini kek. Capek gini keyakinan, apo lai urang-urang nan jauah dari Islam. Nyo lai urang Islam tapi jauah deh. Nah, dak tajangkau dek pamikiran dak, dan karano inyo dak mampalajari baa bantuak Islam. Padahal Islam tu malarang itu. Jadi, dak buliah picayo ka tanuang. Jadi, nan disabuik tanuang tu maundi jo anak-anak panah. Ha, tu contoh. Ya. Jadi contoh, ha, mamareso. Ya. Datang gaek ka den. Ha, alah, lah sakik, lamo sakik den ko gaek. Ah, tu. Iyolah, sakitu-kitu anak den rumah ni nah. Ah, nyo ambiak satu buah alat. Ah, ko yo. Ko panyakik datang dari lua. Ah. Gaek nan punyo panyakik pasti picayo. Iyo, iyo. Oh, jadi kok iyo datang di lua, dari ma datang gaek? Tu kecek ang ka den. Iyo. Ah, den etong lah ari bulan, ajik gadang, ajik kaciak dak. Ah, ko dak jauah doh. Ko dari motor iduik. Ado tangka-tangka jo urang dak? Namonyo batetangga dak ka balantuan, dak ka batangka agak sakali deh. Ah, pasti, ah. Apo kiro gaek tu? Gaek dalam keadaan dak itu, nyo carito urang tu tarimo dek ka gaek. Tarimo lah. Ah, otomatis gaek badendam jo urang ko jadi, ah. Tak ado yang sia jo lo, sia anu deh, itu masalah aseknyo apo. Sampai lo ka dukun, ka dukun kaji gaek ko, ko samacam. Ah, itu den tanyo lo gaek nah. Ah, bah. Kau balem bah. Ah, dek urang tu, urang lagi tu tibo lah sinan deh. Ah, ni makonyo tu penyebab, oh, tanuang ko bisa manjadi malapetaka bagi urang-urang nan apo. Itu kok diharamkan dalam Al-Quran. Kalau balago nyo, mande bisa lago jo anak deh. Ah, kui, ko mantuang lah batua ko je. Nyo ko dek sayang kang aja. Ah. Ah, pado gek ko dapek batuak ko dek lah baujan-ujan ah, bonda ko samacam lah paru-paru nan kanai. Ah, ni kecek lah ko. Ah, tamakan aja. Alo ka takawa lo urang iduik dak makan. Eh, takawa lah. Ah, itulah. Jadi itulah penyebab tanuang ko mangko dilarang. Ah, tu mangko dilarang di Islam. Jadi, itulah aponyo. Nah, rukun di dalam Islam, ya. Ha, jadi, baa bantuak nan tanuang lo kan tu lai. Ha, bantuak tanuang lo ado nan maetong ari bulan. Ha, ado nyokok lah. Kok 11 ari bulan kini ko, ah. Ha, ka matoari iduik. Tapi kok 12 ka matoari iduik, kan ndak pasti di bawah tu. Tidak. Antaro duo lo. Ha. Ha, kiro-kiro, ha, ba, kiro kek, ha, kok 11 ari bulan ko gak randah urang, gak itan. Urang iyo lah kaitu lo bantuak nan sudah batangka jo ang. Tu tambah bulek pikiran ang, kan? Yakin kini, ya. Ha, iyo si anu, ha, iyo dah, dah, ha, ako lah jadi. Kiro-kiro panyakik saketek batambah gadang jadi lai. Nah, tu nan kok dilarang bana tanuang tu. Ah, tu nan ciek lai banyak lo tukang-tukang tanuang ko nan punyo ilmu nihil. Ilmu aka. Alah, dak lo aka lo. Ilmu alam. Hukum alam. Hukum alam tu banyak. Ado nan mamareso jo talua ayam, mamareso jo limau kapeh, ha, mamareso jo limau puruk. Ha, itu hukum alam. Jadi itu karajo tu dak buliah. Mamareso jo talua ayam. Itu alam. Alam, hukum alam. Iyo, bada alam, ya, bako lah. Bisa kito praktek beko. Ha, beko kito cari talua beko. Ha, lah. Kini kito pajaleh nah tantang carito lu. Ba, urang ko nan kok bisa sampai ka itu, ka macam. Kalau urang ndak mangarati den carito tu, dia tamakan dek aka. Bacogek lagi ni ko, den ambiak aia lah. Den ambiak aia, den ambiak panjaik. Den latak ka ateh aia. Marapuang panjaik di ateh aia. Cubo lah basi marapuang di ateh aia, dak ka namo. Tambah yakin ya. Tambah yakin ya. Ha. Iya. Apo do itu alam tu? Ndak ado ko baco-baco, bisa jo panjaik tu marapuang, beko teori caro malatakan. Apo lai, panjaik-panjaik baru nyo pakai oli manyimpan urang lah. Ha, namonyo minyak ko lakek di, apo, nyo singgo ndak langsuang nyo makan dek aia tu. Tak tenggelam nyo tu. Ha, itu. Ha, apo lai lo jo basi-basi nan mamagnik nyo baitu, pisau-pisau nan mamagnik tu, tambah baitu-baitu nyo bantuak nah. Ha, kuah. Ko laki kuah. Ko ndak hati-hati ko sudah lah kak surang, ha. Ko bahayo palawanan aja. Ya, tu ah. Ha, di tu, tu bahayonyo tanuang. Jadi kadang-kadang urang dari ilmu alam tu nyo bawa ka untuak itu. Dek urang lah mangarati, kecek urang lah iyo lo kaji nan malawan. Padahal itu hukum alam. Ha, alah. Talua ayam contoh ah. Talua ayam tu bulek kan? Ya. Pisau tipis. Ha, tipis. Pabilo dipacik nan tipis, nan bulek tu jo nan tipis, nyo andeh dek nan kareh. Ka materi angin baputa nah. Ha? Ha, ko contoh ah. Ha. Ko kan talua ni ka. Ko piriang kan kareh. Ha. Ha. Ha, ko ah. Kini ah, ado den pacik jo iko ajo pisau. Kama den eriang pisau, kini puta talua ah. Den pakiro gaek nan batanyo ka den lah. Barek kanai iyo gaek ko dak, barek kanai dak, ko barek kanai iyo, den tiliang pisau ka suok. Ha, baputa ka suok. Karano nyo ko kareh. Ha, puta surang tu dak? Dak ka tamakan dek logika urang ndak mangarati doh. Ha. Ha, tu lah, tu bisa ka kida. Ha. Iko hukum alam. Nan kareh manantian nan bulek. Nyo pacian nan tipih kareh lo. Ha, bisa baputa-puta nyo, ha. Apo lah? Tu laki bini angin apo lah kok latah, ha. Ha. Bisa baputa sabalik. Bisa, baputa sabalik bisa. Ha. Ha, itu kan dak ado kaji-kaji, dak ado ilmu. Aje tu urang awak nyota tu, urang-urang dukun tanuang tu. Ha, singgo lago sanduak jo laka tu. Ha, lago anak minantu tu. Lago batetangga. Aku dak jauah lah ko. Nakok-nakok yo lah. Ha, jadi tu. Jadi bisa sajo tajadi. Jadi, kalau alo dulu ko awak picayo gek, den picayo den dulu baraja. Kecek den kok iyo kaji den nan malawan, kironyo cuboan dek paja-paja bisa den nyo, bodak kaji nan malawan. Rupo hukum alam lah dibaco di dalam buku, apo, ilmu alam lah, Wak. Ado ilmu alam dulu di buku kelas 4 dulu. Nah, rupo itu. Ha, diambiak aia. Ambiak aia di piriang. Diambiak limau puruik nan baru tu. Limau puruik ko kan disaiknyo basangik dang leh. Ha, jadi kalau mipih saiknyo malapuang di aia. Ha, nyo malatu-latu baco apo kapa-kapa. Ha, tu tabang-tabang nyo dalam aia dek sangik tadi, malakik sangik abih deh. Dak kaji nan malawan tu lah. Tidak kaji tu nan malawan. Dah. Hukum alam. Hukum alam. Ha, ha, jadi dia ambiak aia, ambiak aia gas, ambiak aia gas. Ha, ni cubo caliak nah. Ambiak aia. Ha, aku contoh, ah. Ditanangan aia tu serak. Diambiak limau puruik. Ko lah mati, ah. Tapi nyo biaso amuah jo, ah. Ha. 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 Agak duo tu. Agak duo tu buek. Dilapeh lah sakucik lai. Wah. Iwo bayo, ha. Ha, dalu, dalu, dalu. Ha. Ha. Mari, ha. Tak ado kaji lah, kek. Tak ado kaji, ya. Itu hukum alam. Ha, raso di, ka mungkin di ka idak rasonyo. Disaik jo taba leh. Yo tu lah lai. Tawanan lah. Aku lah idak lagi. Ha. Ha. Ha, tu karajo ahli ado, ha. Ha, lah bayo urang ha. Ko bayo gek, ha, lago je. Pado itu kan ndak ado pangaruah tu doh. Alah, pangaruah itu karano sangik limau tadi tu manembak ka aia. Nyo magas. Nah, baru langsung surang. Ha, ko, ha, tu, ha. Ndak bayo lah perak. Ha, itu. Inyo lah manembak-nembak surang, eh. Kan ndak tagaduah doh awak tu. Limau ni tawa tu. Tawakal se buek tu, Kak, Kak. Ah, itulah kiro-kiro, Kak. Tahan yang sabuik, ya. Ah. Ya, polo apak ang polo mandiang tu, sabuiknyo amuah nyo lah. Eh, iya. Ah, kecek nanti. Ah, tu. Khusus satu pengalaman. Tapi jan gek cubo lo kurang. Eh, ya, bang. Indak lah, cik, walaupun bisa bana, indak karajo dak awak tu, tu dak urang. Percuma awak sumbayang lah. Ha. Cuma dek urang-urang awak nan lah tertipu dia punya. Kan iko kok diingek dak awak lah, dak usah lah. Berarti ko kan salah satu contoh lah, kan? Ah, iya. Masih banyak lah, kan? Banyak. Betul, jaik bisa jo tu, ah. Jaik bisa. Ko jadi mau tu, ah. Jo tali bisa. Tali adalah lah. Ha. Jo tali tu, ha, diatur-atur, ha, bisa, bisa karunjuk ko, ko bisa salapeh surang baliak. Ado jo tu. Ado jo. Ataka Al-Quran putar gak? Ilmu alam ya? Ilmu alam lah. Alah, kalau ilmu alam lah. Manuso jo Al-Quran baputa. Ah, Yasin wal Qur'anil Hakim, kan betul? Ya. Ah, baco Allahu Akbar ka tujuah kali dak? Ya. Den pakiro gaek kama pai ni. Ka nan idak, ka nan ya, den buek ka nan idak je lo. Kok itu bagek. Ah, cubo dia. Bismillah. Kau nak kunci. Ha. Kadang-kadang nyo lah nyo pangaruhi dek setan sinan. Setan nan mutai bapo tu. Kadang-kadang bisa jadi pamainan digelek nu ujuang jari stek. Baputa nyo ka suok nah. Kalau dikiniak diputa, puta ka kida. Oh, jadi samo, dak barabeda kisah yo talua ni, ya? Dak barabeda kisah talua dah lah. Jadi, untuak kayakinan urang yo, tu jo Quran mapareso. Padahal mamareso Al-Quran tu malarang. Mapareso jo Al-Quran. Ah, batambah lo lah itu, tambah tinggi ka jatuah urang nan mamareso tu jadi, ya. Sudah dilarang mamareso, ah, kini jo Quran lo dicubo lai. Al-Quran diambiak alat tanuang. Jadi samo ilmu hukum alam ni. Nah, jadi makonyo urang sufi mananangkan firasat itulah yang ilmu sempurna. Karena itu tu bersaksi kepada, ha. Ndak ado nan lain lah. Bek awak ko ndak buliah mintak ka nan lain lah salain daripado Allah. Ndak buliah lah. Jadi dak, kalau urang nan mintak-mintak di lain daripado, nan datang ka tunggua kayu, ka batu gadang, bawa mato aia, dibawa lo bareh banang nan gai batalua abu-abu. Ha. Dianton di sinan, ha, talua batiah bareh randang gai, ha. Ha, panggia di sinan. Ha, ko ah, kami adek isi lembago dituang. Yo alah ka nyo makan dah, ko samuak ko lai ka manggigik. Muncuang idaknyo dah. Ha. Kok kawaknyo boleh disantuang dah. Ndak baso-baso ge dah. Ndak baso-baso ge dah. Ha. Makan ka kayu gadang, jang makan. Yo, makan. Ha, jadi tu ko, jadi sahinggonyo awak ko bodoh jadi daripado nan bodoh. Bodoh dek nan bodoh, ya. Ah, nyo pabodoh dek urang bodoh, yo, dak urang cadiak nan pabodoh, dak urang bodoh. Urang bodoh. Yo, bodoh. Ah, iko disabuik tanuang tadi. Ini mangko dilarang tanuang. Tanuang, ya. Ah, ko sabuik tanuang. Cubo bayang lagi, ah, ko panjaik ko basi nyo, gek. Wah. Kan basi, gek. Ya. Ha. Ko panjaik ko bisa marapuang dalam aia, gek. Ha, idak. Lobang ko kateh, gek, ah. Ha, latak, ah, lambek-lambek. Ha. Ha, tu bananyo lah. Dak. Ha, ko latakan elok-elok, lambek-lambek kin. Bisa marapuang. Ha, dak buliah tagoyang. Tagoyang dak buliah. Ha, lah. Tak masuak aia, aia ampia nah. Ha, iko tekanan. Ha, lubang awak kato lagi. Iko dak nampak lubang dia. Ha. Ha, latakan samo-samo. Lambek-lambek. Ha, nyo mapuang. Cari aia kat dalam. Ha, tu ah. Hampir, ya. Ha. Berarti ini kunci lubang tadi ni, Kak. Lubang tadi. Kunci lubang tadi. Ha. Ha, ko, apo bajago no liu lu.